Ingat, ini Gatot Kaca melawan Kurik Buteng. Coba kita lihat Kurik Buteng ini datangnya dari KLU Paguyuban Raja Waru Lintang Utara. Nah, biar turun tengah, biar penonton pada puas, biar bisa nonton semuanya. Ayo ke tengah. Biar Raja Sawer Lombokon, piring jago lah. Raja Sawer lalo uleq jok Australia, wah. Di Australia taoq begawean, ampun uleq, wah. Jadi di Australia Raja Sawer no. Nih, payo terus, Kurik Buteng melawan Gatot Kaca, ya. Siapa yang bisa? Kurik Buteng diserang juga sama Gatot Kaca. Gatot Kaca pun tidak mau lubang menyerah, ya, ayo. Kurik Buteng diubah, langsung dipukul sama Gatot Kaca, ya, kena dulu. Gatot Kaca lagi, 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 ya, kita lihat ya. Mantap sekali. Adlan Arab, terima kasih semeton Adlan. Terima kasih, semeton jari dia. Niki saq aran Kurik Buteng. Niki saq aran Gatot Kaca, adeq pade tao semeton jari, saq pecinta peresean, saq demen-demen boye peresean. Niki saq aran Gatot Kaca dari Paguyuban tuan rumah Raja Jaga. Sedangkan niki Kurik Buteng dari KLU yang disebut dengan Paguyuban Raja Wak Lintang Utara. Ndeq lupaq share semeton, selalu share. Adeq demen live, adeq demen ngeraos meni, kami ngeraos. Demen siri komen, siri lu ini ngeraos. Demen ngarang komen, tak tuni ngeraos, jari. Lalu pula, niki kita zoom langsung ya. Nah, ini Gatot Kaca ini. Ini ada empat ronde ya, setiap ini partai pertama di Perang Bintang kita ya, ini partai pertama Perang Bintang. Wah, niki malik tezuman atau berembe? Wah, ni atau apa, pade tezuman, molah pade tezuman, perasaan mantap niki pukulannya. Ayo, Kurik Buteng, datang jauh dari kampung. Oke, caranya. Oke, jalan nih, cara Kurik Buteng nih, jangan manusia liar nih, ya. Kurik Buteng, ayo, Kurik Buteng. Terus, nah. Op, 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 yuk. Wah, mantap. Memang keren. Sandi aran Kurik Buteng, Bang Guna Gusti, sandi, sandi. Tapi dengan dia aran Kurik Buteng. Sampun ada nih, sandi aran Gatot Kaca, sandi. Mamiq baik Afrika, nggih. Saq aran manusia, saq aran Kurik Buteng ini memang manusia, anu, dengan dia. Dengan kita, dengan kenal, pokoknya, pokoknya paling mantap ini. Saq aran Kurik Buteng ini. Ya, wah, cukup ya, semeton, nggih. Lamun cukup, silaq. Lamun kurang, silaq pade komen. Ndeq lupaq komen, nggih. Ndeq lupaq komen, semeton jari tiang. Lamun lengi ruang gambaran, silaq pade komen. Lamun ndeq pindah zona, lamun pindah daerah ilik. Ya, perlu kalau dah boye jelo ni. Dengan saq Perang Bintang, ndeq suruh pindah. Lamun suruh ngezoom, siap akan ngezoom, semeton jari tiang. Nah, ini aran Gatot Kaca, adeq pade tao, mungkin aran sandi pade tao, sandi aran Gatot Kaca, nggih. Salangan paguyuban tuan rumah saq seputaran Praja Jaga. Nah, sandi aran Kurik Buteng, salangan paguyuban Lintang Utara. Saq terkenal langan KLU, kejauh langan dateng, coba semeton KLU, Lombok Utara, langan dateng niki. Ya, ngamuk wayah tu. Saq aran Desa Jago ni semeton, aran ni Kecamatan Praya, Kecamatan Kecerek Praya, Kecamatan Pete, baik kena kantor Desa Jago pasti kena lokasi niki. Ayo, Kurik Buteng, Mas. Ayo, Kurik Buteng ini, ayo. Kuat. Kuat. Ah. Kuat. Wah, Kurik Buteng ini memang, ah, mantap, ah. Kena dia ini. Masuk pukulannya. Kuat. Makalam lawan besi ini, jauh. Daerah Bulawan, aran Kurik Buteng ini, jauh nih. Ya, manusia liar nih, jane. Manusia liar nih, Kurik Buteng ini, jane. Ronde tuh, nah, nih, kira rebahan di Gatot Kaca nih. nggih. Emang sareng Muring Butang ni, lihat. Malik, malik ya. Kita rebut lawan aneh. Abuya Gila, terima kasih, memang mantap. Tegeng lihat, tentu dia nggih, dia memang tegeng lihat, sareng Muring Butang ni aneh, dia darah biru nak kebir-kebir, sareng Muring Butang ni ya. Yes, boleh tu aran Muring Butang, wah sareng Butang, wah aneh. Wah, taoq jagaran kene aran Butang niki. Ni Amaq Idep para penggemar niki nggih, inget, Amaq Idep langan Dese Dangian. Ah, iye, langan dese, aran Amaq Idep ni Dese Dangian, Kecamatan Kayangan. Oh, ya, Trio Morales, Trio Harmus, aran. Gimana bakat dese doang, iye memang Muring Butang aja. Nah, mudah-mudahan pendek apa ni lawan, ni makanya dari Kubedu, lawan Muring Butang dia ngeri ruan. Aneh sebaru tentu nah anu ni. Gatot Kaca keluar, pas posisi dia motor bagus gambar. Oke, Ibu Tanaman, terima kasih semeton jari tiang. Ini lupa pada share, semeton, ada mau boy salainan. Nah, ini benih rapat, berarti kalau Gatot Kaca ni nanti, ya, mau rapat ya bakat tuh ya nih, mau bakat ya nih. Nah, rapat ya pasti padat doang, kan. Ini benih rapat, nah, masuk rapat ya. Ini. Oh, Butang gawang. Mari. Ah, wis, baru. Mari, baru tahu nanti. Serius. Kerupuk, awak Butang ya, oh. Azhar memang iya, harus nanti. Baru nanti, nanti. Makan. Oh, ada balik, mulai nasib biar kepadu semeton jari. Nah, nih. Dia boleh rapet tuh, nih.